Adran yn yr Adran Gerdd. Mae croesawi fechgyn ymuno â'r parti boeth sy'n ymarfer yn wythnosol. Rydyn ni'n perfformio yn ein cyngherdau Nadolig ac yn ymweld â'r ysbyty leol i ganu. Rydym hefyd yn cystadlu yn yr Eisteddfod. Mae parti merched hefyd yn cystadlu ac yn perfformio mewn cynheddau lleol yn ogystal â didanu rieni mewn cynheddau amrywiol. Mae croesawu bawb fod yn rhan o gŵr blwyddyn 79. Fel y partïon merched a bechgyn, rydym yn perfformio ar wahanol lwyfannau, gan gynnwys gwrw a chyfro, ac hefyd gyda chorau hŷn fel côr meibion y bari. Perfformiwn ni'n eglwys gadeirio Llandaf pan oeddwn ni ar ddechrau blwyddyn 7, profiad anhygoel. Mae gennym ni hefyd parti merched hŷn anhygoel sydd bob tro'n barod i helpu mewn ymarferion blwyddyn 79. Fel aelod o bôr a pharti merched hŷn yr ysgol, byddai'n eich gweld o amgylch yr adran yn gyson, felly dewch i ddweud helo neu i ofyn ambell i gwestiwn. Beth am i chi dod i glwb ukulele neu glwb gitar a trio rhywbeth newydd? Beth am fod yn rhan o ensemble offerynnol 79 a chwarae amrywiaeth o gerddoriaeth gan gynnwys gerddoriaeth ffilm? Os ydych chi'n mwynhau perfformio neu eisiau datblygu hyder, yna beth am chwarae yn ein gwasanaethau ysgol, mae cyfle i chi berfformio yn wythnosol. Ym mis Medi byddwn yn sefydlu clwb cyfansoddi i'ch helpu chi gyda'ch cyfansoddiadau. Beth am cyfansoddi darn o gerddoriaeth ffilm? Mae yna lwyth o gyfleoedd i chi yn yr adran, rhai lleisiol ac offerynnol. Cofiwch bod modd i chi dderbyn gwersi canu ac offerynnol yn yr adran hefyd. Dwi wedi bod yn rhan o'r adran ers blynyddoedd a fy uchafbwynt i oedd ennill yr ensemble lleisiol yn Eisteddfod yr Urdd gyda 5 o fy ffrindiau gorau. Felly, ymunwch yn yr hwyl a byddwch yn rhan o weithgareddau prysur yr adran. Rydyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i gwrdd â chi ym mis Medi. A Mrs Williams a Miss Morgan yn eiddgar iawn i cwrdd â chi ac i gweld beth sydd gennych chi i gynnig i'r ysgol.